Kamusta po sa indo mga tugang? Salamat sa indong pag-antabay kan sa tuyang pagbasa kan Biblia sa rong kapitulo kada aldaw. Ngunyan po iyunaan sa tuyang ikawalong aldaw, ikawalong banggi poon kan nakaaging Domingo, an Sunday of the Word of God. As in ngunyan, an National Bible Sunday. Kita uyan na sa ika-walong aldaw kan sa tuyang pagbasa kan Biblia sa rong kapitulo kada aldaw. Kuhon po niyato an sa tuyang Biblia asin andamon niyato an sa tuyang sadiri sa pagbasa. Sa ngaran ka nama asin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Mamibi kita. O Diyos Ama, an sa imong tataramon, buhay asin mapangyari. Sa giya kan Espiritu Santo, buksan mo ang samuyang isip asin puso, sa pagbasa niyamo kan sa imong tataramon. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagbasa gikan sa libro nin Henesis, Kapitulo 8. An katapusan kan baha. Dai nalingawan ng Diyos si Noe, asin ang gabos na hayop na kaibahan niya sa at. Mga bintana sa kalangitan. Naguntok ang paguran, dangan dikit-dikit na nagiina ang tubig sa laog nin 150 aldaw. Sa ika-17 aldaw kanikapitong bulan, ang arka suminadsad sa ibabaw kan kabukidan kan Ararat. Nagpadagos sa pag-ibaba ang tubig, kaya ang enot na aldaw kan ikasampolong bulan. Nahiling na ang mga alituktok kan kabukidan. Pakalihis nin 40 aldaw, binukasan ni Noe ang bitana kan arka, dangan pinalayog ang sarong uwak. Day ini nagbalik, kundi palibot-libot na naglayog sagkod na naghubas ang tubig. Sunod na pinalayog ni Noe ang sarong salampati, tanganing aramon kun kulpa na ang tubig. Alagad nin hulita natatahuban pa nin tubig ang bilog na daga, mayo ini ninak ang matugdonan. Nagbalik sa arka ang salampati, dangan dinakop ni Noe asin ilinaog ni Raray. Pinalihis ni Noe ang 7 aldaw, dangan pinalayog niya giraray ang salampati. Pagkabanggi, nagbalik sa iya ang salampati na may darang bagong dahon nin oliba sa iyang tuka. Kaya naaraman ni Noe na kulpa na ang tubig. Pinalihis ni Noe ang 7 aldaw, dangan pinalayog niya giraray ang salampati. Dai na ini nagbalik. Kan 601 taon na ang edad ni Noe, sa enot na aldaw kan primerong bulan, hubas na ang tubig. Hinali ni Noe ang tahob kan arka, dangan tuminanaw sa palibot, asin nahiling niya na nagpuon ng magmara ang daga. Kaya sa ika-27 aldaw kan ikaduwang bulan, mamaran na ang bilog na daga. Tinaraman nin Diyos si Noe. Magluwas na kamo sa arka, ika an sa imong agom, an sa imong mga aking lalaki, as manindo an mga gamgam asin mga hayop, tanganing magdakol, dangan maglakop sinda sa bilog na daga. Kaya nagluwas sa arka si Noe, kaibaan sa iyang agom,
an sa iyang mga aking lalaki, patin an mga agom kaini. Dangan grupo-grupong nagruluwas man sa arka, ang gabos na hayop asin gamgam, sosog sa manlain-lain na klase ninda. Nag-atang si Noe. Guminibo si Noe nin altar para sa kagurangnan. Pagkatapos kuminuwas siya nin saro, hale sa manlain-lain na klase, nin malinig na hayop asin gamgam, dangan tinutong niyang bilog an mga ini. Sa altar bilang dulot, nawilihan nin kagurangnan an parong kan dulot, asin nagsabuot siya. Dai ko na nanggad susumpaon an kinaban, huli sa gibo nin tawo. Aram kong maraot an kaisipan kan tawo, puon pagkaniaki niya. Dai ko na nanggad paparaon pa an kinaban, magkakaigwanin panahon nin pagtanom asin pag-ani, nin lipot asin init, nin tig-init asin tig-uran, nin aldaw asin banggi. An tataramon kan kagurangnan. Mamibi kita, O Diyos Ama, sa imong dakulang pagkaherak, nagsabuot kang daina nanggad susumpaon an kinaban, huli sa makasala na gibo nin tawo, kundi sa imong binuot na danay mong pangangatamanan an sa imong linalang. Lugod, magiman kaming maheherakon asin mapinadangat sa samuyang kapwa. Lugod, pangatamanan niya mo ang bilog na kalibutan. Amen. Mga tugang, nabasa po niyato asinahinan yung niyato ang tataramon kan kagurangnan. Buot niyato na basahon ini ang bilog na Biblia, puon sa enot na kapitulo kan Henesis, sagkod sa huring kapitulo kan Kapahayagan. Asin magigibon niyato ini kon gibuhon niyatong uga tuyang mga kamidbid sa trabaho asin parokya, imbitarantaan sa tuyang pamilya asin barkada, tanganing sabay kita sa pagbasa kan Biblia. Giraray sa aga po kada alas 9 nin banggi, babasahon ta ang Biblia, digdi sa tuyang Facebook account asin YouTube channel na An Tataramon. Mga tugang, dorongan na basahon yato giraray puon sa aga an banal na Biblia sarong kapitulo kada aldaw. Maray na banggi po.